Haimena ze ibe tingchua zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keramkeu zie 16 tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu Zeme mâ ngka i ne Zeme ku gene haimena hang paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mâ ngka pau railangbe tew ze Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election bam rabe ge Assam State ge ngkau ting dezaine voting ze bam zai ngkau ting naimik pui ge vote ze tu ra kau mei kacheube ze haimena suge ranglia gai ra de lei. Assam State ge railangbe set ge Kaziranga, Sonitpur, Jorhat, Dibrugarh, Lakhimpur ge keramkeu hezie 19 mai dezaine voting vote ze tu gu lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe set ge Karimganj, Silchar, Swayat Parishad Autonomous Council ge ze Dima Hasao District benai Karbi Anglong District zai Mongaldoi zai Nagaon ge ze keramkeu hezie 26 mai dezaine voting ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai pakechumbe set ge Dhubri zai Kokrajhar zai Barpeta zai Guwahati ge ze keramkeu âne bam mak ge pa kakadaibe keu kepeikeu hezie 7 mai dezaine voting ze bam gu lei ze sa lei. Chibe ziegene Dima Hasao District gene mimi ge du mi gu voters bamme ramme helame kachak rangkâng hira tat ti mei, leisi ketei ra ge tat ti mei me leine nangnui keramkeu hezie 26 suge nangnui gu pemi hungbe vote ze nang gu party nang ne ka'nchâbe party hangge nang pei gai ra hangge wangdau dui lei kacheube ze haimena suge paulia gai de lei. Indiaram kedei gu Home Minister Amit Shah naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suge North East ge state kena ge ngkia tatbe tâtew ze tat de lei ze kacheu de lei. Zai nzemai tingnaimik pui ge Indiaram kedei gu Home Minister Amit Shah ne Tripura State ge BJP candidate tu support tew ze teichu gai ra hanggene chige rally tew ze election campaign ze bam de lei ze cheu zai chibe chângge Manipur State ge du ngkeu chang gai lu ze Manipur State ge du chige campaign ze bam de lei ze sa lei. Zai chirmak ze North East Manipur State ge hezat kena kakge peting ketip gene tesi sia zai keleu zai kebuak ze bambe kakge hezat kena du du ngau hedaube ta ze tew zai chirmak ze Meiteime ramme du du mpau kahedaube ta ze du tew gu lei ze sa lei Amit Shah ze. Chuna ting kedeireige mimik sia ze mâ pi mak mâ ngau i makme ramme mi hetew tesak ze i ra kanang lei ze sa lei. Zai chirmak ze mi hetew sak ibe runne mak ze mimik cheu hanggene du mipum ze exercise ze du tew ra hangge kanang lei ze kacheu de lei. Ministry of Finance me chunage cyber fraud tu ze tew ngga ra hangge alert ge lamui de lei ze sa zai Ministry of Finance me ne Indiaram kedei ge bank kecham kechambe ramme du du leisi ze du peichang gai de lei ze sa lei. Zai chirmak ze Ministry of Finance ge pesuitewbe pui Nirmala Sitharaman ne sa ze aibe cyber fraud tu tew ngga ra hangge bank ge KYC tewbe hi dezaine KYC ze tewmi ze tew ra nang gu zai bank ge bamme du KYC tewbe du ze check ze tewmi ze tew ra hangge nang gu lei ze sa lei. Nang ne KYC tewmi makbe gene nang chu ze cyber fraudme ramme nang gu kechak rangkâng lu tew ra hangge pehî ze ngau di di de lei ze kacheu de lei. Chuna ting ge henapoine phone zai mobile pi kangkibe zane hangkat ki runne ta de lei, haimena ki de lei. Kane leuse du henapoine tingnai mikpui ge kunta kang medai mengeu phone pibe ze chunage penui mik ge kakeleube pat mak se du pechâng dezaine zai chirmak ze lunghang dezaine mimik ge ze kakeleube ze pat sing gu lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze henapoine phone pi kangkibe ze me gu mental mepei hang runne mak ze physical mepum hangge du sia kau lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene mepum hang zai memik cheu hangge zai chirmak ze nang gu mental hangge nang phone pi kangkibe ne siabe run mak ze nang hangge pelane A to Z siabe ziegene henapoine ne phone gene deuleu ne i lei ze sa de lei. Zai chirmak ze aibe lam ge machi kemime zai scientistme ne sa ze henapoine chuna ting ge phone pi kangkibe ze hangkat ki runne ta di zai haimena ki da zai phone pi kangkibe ze memik cheu hangge sia kakesangbe kau lei ze kacheu de lei. Bank of Baroda ge loan lume hangge Bank of Barodame ne loan li ze ntua gai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Bank of Baroda gu MCLR rate ze chunage pelane 8.1 chang de lei ze sa lei. Middle East kedei ge chunage keleu zai kebuak ze bambe ziegene Indiaram kedei ge run mak ze hela hela country ge du kechâk keput zai chirun mak ze gari ntau dui li ramme ze aisone du hung zai ntua ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Ndamai ge kakeleube pa kakedaibe haimena ne chi la le gu de lei. Middle East kedei ge Iran kedeime ne Israel kedeime peireige pe peireime ne puak ze kape missile haina sone du kie ze kap zai chirun mak ze drone attack ze du tew de lei ze kacheu de lei. Zai chibe Middle East ge kakeleube pa pechang dadege Indiaram kedei gene Israel kedei tat rabe flight Air India ne penui gu pelane flight ze du cancel tat mak ra hangge kamtuâ kam di de lei ze kacheu de lei. Iran kedeime ne Israel kedeime peireige attack tewbe runne mak ze kedung du kakedung de lei ze sa lei. Anui ne ningnui kedeime peireige attack tewbe ge ningnui ne anui peireige attack tew kedat dai lei dezai nane aisone du hungbe ramme zai aisone du kesiabe missile ramme kap ku lei ze sa lei. Zai chirun mak ze chunage kedeireige expertme zai kedeireige me gu country country ge pesuitewme ramme kedeireige herei kandibe Third World War pa ra hangge du hing zai ning hereu ze lamui de lei ze sa lei. Zai Israel kedei gu Prime Minister tewbepeu Benjamin Netanyahu ne du sa ze penui ne herei tew nei run dezai nane anui kedeime du herei tew ra hangge keda lu zai ready ze du lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge America kedeime ne du sa ze anui â ne Israel kedeime du support ze tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Israel kedei gu baudipeu Prime Minister Benjamin Netanyahu du du America kedei gu President tewbepeu Joe Biden ne du phone gene keke ze mpau tau ze helak tau gai de lei ze sa lei. Rajasthan State ge ndamai ge gari poine car accident tewbe gene mina hangsename penui keringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai penui bau ze heraki mandir tat lu ze wang kakedaibe gene National Highway ge gari tei'nchi kesang ze teibe gene kelangkua pungbe truck ze gi de lei ze cheu zai chige gi gai dadege kelangkua pungbe gari ge hemi taupatbe gene penui gu gari poine car ge du hemi taupat ze mina hangsename du hemi ne penui keringbe je rungga ndi de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Chhattisgarh State ge du gari accident tewbe gene pe sipeu pe kina zai pe kibaume kechu mina hangchum penui keringbe je ngga gai di de lei ze sa lei. Namai keramkeu zie 16 tingkum kum 2024 summai tingchu gu Zeme mangka ne aigene loi gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai ze bambe ziegene ton di de lei. Haimena ze kelum de lei. Yeah.